со хьуна муьтӀахь хир ву аьлла, бусалба стага керстагица барт бар, иза ша керстанал ма ду. Цхьаллиг цхьа бусалба стаге бакъо ма яц керстаган дош дала, барт бан, со хьуна муьтӀахь хир ву хьуна, со хьан тӀамхо ву хьуна, со ахь бохучу кепара вехар ву хьуна ала бакъо яц, цо и барт бар ма ду керстанал. سيصيب الذين أجرموا صغار عند الله. صغار иза сийсазалла ю, жималла ю. Ша и сийсазалла йийр, тӀейоуьйтур ма ю, тӀейогӀур ма ю, и ширк лелош, и керстанал леладеш. Эцу керста нахана, царна улле хӀиттина болчу мунафикъ нахана ша сийсазалла йоуьйтур ма ю дуьненахь, эхарт дийнахь. Ша буьтур ма бац уьш. وعذاب شديد, царна лазош чӀогӀа Ӏазаб хир ма ду, بما كانوا يمكرون, цара и мекарло лелош хилар бахьана долуш, бакъдерг дӀадаккха гӀерташ, харцдерг тӀедаккха гӀерташ. Цундела Дала муха боху: وليحملن أثقالهم وأثقالا مع أثقالهم. Аллаху акбар, и мел доккха хӀума ду. Цара эхарт дийнахь дӀатекхор ма ду шайн къинош. Кхин хӀун текхор ю цара? Шаьш бахьана долуш, кхечара дина долу къинош текхор ма ду цара. Цо хӀун гойту аьлча, ахьа нагахь санна цхьана стаге цхьа вон дайтинехь, и цуьнга вон дайтарна къа ду хьуна, юха цо и вон мел леладо къа ду хьуна, цунна хӀуллучул. Цо хӀун гойту аьлча, хьо бахьана цхьаъ галваьллехь, цо ша галваьлла лелош долу къинош дуй, и къинош хьуна хьадогӀуш ду, хьуна Ӏаш ду уьш. Цу кепара таханлерчу дийнахь дукха бу даржехь болу нах, бахамаш болу нах, кхин болу нах шайца галбохуш, тилбеш. Иштта Ӏилма долу нах, Ӏилма бакъдерг харцдеш, харцдерг бакъдеш, Ӏилманца, аяташ доьшуш, хьадисаш доьшуш, Дала хӀара бах бохуш, бакъдерг харцдеш, харцдерг бакъдеш. Царна иштта доккха Ӏазаб хир долуш ду. Масала, أوفوا بالعقود, Дала боху шаьш бина болу барт кхочушбе. Цара Дала до и аят, иман диллина болчу нахега, шу керстанехан эскаре юкъадаха мегар ду, хӀунда аьлча аша барт бина керстанахца, шу царна муьтӀахь хир ду аьлла. Иза и тайпа, со хьуна муьтӀахь хир ву аьлла, бусалба стага керстагица барт бар, иза ша керстанал ма ду. Цхьаллиг цхьа бусалба стаге бакъо ма яц керстаган дош дала, барт бан, со хьуна муьтӀахь хир ву хьуна, со хьан тӀамхо ву хьуна, со ахь бохучу кепара вехар ву хьуна ала бакъо яц, цо и барт бар ма ду керстанал. ТӀаккха муха хуьлу цунна тӀехь и барт кхочушбан? Цу аят чохь буьйцуш болу барт а йохкар, эцар ю, вуьшта делла долу дош ду, хьо муьтӀахь ца хуьлуш. Амма со хьуна муьтӀахь хила, ас хьуна дош ло хьуна керстаге алар, бусалбачу стаго иза керстанал ма ду. ТӀаккха цунна тӀехь муха хуьлу и дош кхочушдан дезаш?